Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, dane pimpinan Pondok Pesantren Al-Hasaniyah, Ketua Yayasan Pondok Pesantren Al-Hasaniyah, dane-dane para kepala lembaga Pondok Pesantren Al-Hasaniyah, para asatiz dan ustazat, sesingkatnya santri santriwati kaum muslimin muslimat saq pulih rauh leq kesempatan saq mulie niki yang tiang hormati. Alhamdulillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun icanin tiang pelungguh begitu banyak macam nikmatnya, sehingge leq kesempatan saq mangkin niki kita bisa berkumpul untuk melaksanakan rutinitas bulanan tiang pelungguh, yakni menuntut ilmu. Salawat dan salam tak lupa kita haturkan kepada junjungan alam, Nabi tiang pelungguh, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk menjadi umatnya yang kelak akan mendapatkan syafaahnya di hari kiamat. Amin, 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada kesempatan yang mulia ini, Tiang tunas maaf yang sebesar-besarnya, sengaq begaq telat. Saq mule rencane jam pire, Ibu? Jam pire biase mulai ngaji? Jam 8. Berarti begaq ngoneq melinggih pelungguh. Nah, biase jam 8, payut mulai jam 10, 2 jam melinggih, ibu-ibu. Nah, niki. Nah, baruq ampun telat. Sampun jaq tebaraq uiq. Laguq mekene jaq tibe-tibe niaq mauq tuan guru saq lain. Nah, ie ampun ndot dait temue dateng. Araq temue oneq masih jam 6 leq bale sampe baruq ndeqn uleq-uleq. Akhir muk belenan bae payuan. Araq pengajian uleq kene muk belenan. Nah, ie ampun uleq payuan. Nah, niki. Nah, ie ampun telat niki, Ibu. Ie saq ndeq bau rencane-rencanean. Padahal wah solah rencane pokok saq siep, muk ie anting telpon muni. Laguq dateng temue, payuan tetukulan siq temue. Nah, niki, nah, ie ampun leq dalem Al-Qur'an, Allah berfirman, napi firman Allah leq dalem Al-Qur'an, "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Ndeq naraq dengan wikan ape yan gaweq lemaq aru, ndeq naraq dengan wikan, Ibu. Araq wikan ape yan gaweq lemaq aru? Napi yan gaweq lemaq aru? Ape yan gaweq? Wah pasti puase lemaq aru ape ndeq? Tanggal pire aran mangkin? Tanggal pire aran mangkin? Tanggal pire? Nani tanggal pire nani niki? Bulan Atas. Tanggal pire? Tanggal 35 ape 36? 35 ape 36? Mangkin tanggal 30 bulan Sya'ban. Namun wah genep 30 Sya'ban, berarti lemaq aru araq ndeq araq bulan harus puase, Ibu-ibu. Nah, ie saq undian taoq keputusan, keputusan yan serminan bulan. Nah, bulan yaq teserminan laguq leq selapuq titik saq araq leq niki Indonesia, ndeq naraq senggitan bulan niki. Ie ampun akhir gorong tiang pelungguh puase leq jelo saq mangkin. Nah, niki ampun leq dalem hadis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ampun tanjuran tiang pelungguh puase mem wah serminan bulan base. Ndeq wah kene hisab, mun hitungan hisab, nah niki mangkin tanggal sekeq. Laguq saq basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nah ie saq kuat muntiq isiq Ahlus Sunnah wal Jamaah, NW, NU, nah niki ie muntiq. Nah niki akhir ie menanti ndaraq ruen bulan borong puase, lemaq aru jari ie taoq puase. Nah niki saq wah rencane tiang pelungguh. Nah, ie aran rencane ibu-ibu saq lemaq aru. Lemaq aru jaq yaq puase. Nah, niki aran rencane. Ndeq naraq dengan wikan ape yan gaweq lemaq aru, ndeq naraq. Nah, ie kene leq dalem Al-Qur'an saq baruq, "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada." Ndeq naraq dengan wikan ape yan gaweq lemaq aru, ndeq naraq, Ibu. Napi saq leq dalem pikiran mangkin niki, nah, ie teparan aran rencane aran. Sengaq lemaq aru belum tentu tiang pelungguh yaq puase. Misalkan, mangkin wah berencane lemaq aru yaq puase, maka-maka lemaq aru sakit tiang pelungguh. Akhir ndeq tao puase. Payu puase ape ndeq? Burung puase. Nah, ie ampun base firman Allah baruq, ndeq naraq dengan wikan ape yang gaweq lemaq aru. Nah, niki sekedar rencane-rencane doang. Mangkin tiang pelungguh berencane lemaq aru jaq puase dengan puase bulan suci Ramadan. Ternyate belanggaran tiang pelungguh mate, payu puase ape ndeq? Burung puase. Nah, niki ampun ndeq naraq dengan wikan ape yaq gaweq, ibu-ibu. Sengaq niki hanya sebatas rencane doang. Mangkin doang wah araq rencane. Atau baruq wah taq berencane. Jam 8 ngaji, jam 9 selesai. Kah ngaji jam 9 yaq menjuk peken beli kangkung. Akhir maka-maka mulai jam 10 mulai. Engkah jam 11 kangkung wah bih, burung tebeliin bayuan, ibu-ibu. Nah, niki aran rencane bau berubah dalam itungan menit, ibu-ibu. Enggaq-enggaq saq wikan saq pasti ape yaq gaweq dalam itungan menit jam niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Pade maraq ite yaq petelat baruq, ibu, padahal wah mateng, wah selesai rencane, selagu maka-maka burung bayuan sampai telat maraq niki. Nah, niki tunas ampure yang sebesar-besarnya. Nah, niki firman Allah di dalam Al-Quran. Napi base di dalam lanjutan ayat saq baruq, "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghoda, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Dait ndeq naraq dengan wikan mbe taun yaq mate, mbe taun yaq ninggal, ndeq naraq dengan wikan, ibu. Araq wikan piran taun yaq mate, ibu? Mun taun siq pelungguh piran taun yaq mate? Ndeq naraq dengan wikan, ibu. Mun araq dengan wikan jaq molah, dateng malaekat bebaraq inaq kake, badeq jaq pelungguh siap-siap lemaq leq tanggal 29 bulan Ramadan, ie taun yaq mate base. Namun maraq niki entan tebaraq jaq ibu-ibu cemoh. Artin araq persiepan tiang pelungguh. Napi siq persiepan? Persiepan pelungguh gaweq ibadah-ibadah. Araq waktu tobat, araq waktu gaweq ibadah saq lain. Mun maraq niki entan tebaraq ibu-ibu, engkahan yaq juk bangket. Mbe yaq tipaq niki masjid atau iktikaf sejelo-sejelo, semalem-malem. Nah, niki. Waye saq lapah suruq kanak atau ngaq kaputan bareng mut waye semangat. Ndeq uwah bangi bilin masjid siq iktikaf, ibu-ibu siap mati. Laguq ndeq naraq dengan tebaraq maraq baruq niki. Mun wah dateng waye tiang pelungguh yaq tecabut nyawe, langsung doang yaq tecabut, ibu-ibu. Nah, niki ndeq yaq pandang sehat, ndeq yaq pandang sakit, ndeq yaq pandang bajang, ndeq yaq pandang toaq. Mun wah waye jaq mate doang, ibu-ibu. Nah, ie ampun saq aran mate niki, maraq basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu ya'ti baghtatan." Mate niki yaq dateng juk tiang pelungguh dengan care tibe-tibe. Nah, ndeq naraq dengan tebaraq ie kene. Mun wah waye jaq karing jaq tebait doang. Araq ndeq takut mate, ibu-ibu? Araq ndeq takut mate? Rate-rate dengan ndeq mele mate, takut mate. Nah, ie ampun Imam Ibnu Turab, Imam Abu Turab, leq dalem kitab Al-Hikam, Syarah Al-Hikam, karangan Imam Ar-Rundi, napi base leq dalem kitab niki, ibu-ibu? "Ya ayyuhan nas," base, "Wahai selapuq manusie, antum tuhibbuna salasata asya." Pelungguh niki cinte, kangen leq telu macem pegawean, laguq saq telu niki walaisat hiya lakum. Saq telu niki ndeqen pelungguh epen, base. Cinte, kangen, laguq ndeq ite epen. Napi saq mum cinte laloq? Napi saq mum kangen laloq, ibu-ibu? Saq pertame base saq mut kangen laloq. Napi mut kangen laloq saq pertame? Tuhibbunar ruh war ruh lillah base. Saq mut cinte laloq, saq mut kangen laloq ruh, nyawe. Sai epeq nyawe niki? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq ndeq cinte leq nyawe niki, Bu? Araq ndeq kangen leq nyawe? Nah, niki ye kene. Selapuq dengan rate-rate kangen leq nyawe. Laguq saq epeq nyawe niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ampun, berembe-berembe kekangenan tiang pelungguh, mun wah Allah mele bait, karing yaq bait doang. Nah, ni. Nah, ye ampun, rate-rate cinte ibu-ibu. Pelungguh cinte mape ndeq ibu-ibu? Kangen atau ndeq leq nyawe? Atau paling pas pelungguh ndeq takut mati atau melet mati? Nasa. Araq ndeq takut mati atau araq melet? Mun araq melet, aruan bebaraq ibu-ibu. Yan bacaan Fatihah pade sekali. Araq mele aru mati? Ndeq araq dengan melet mati. Sai-sai yat ketuan ibu-ibu, silaq bae. Buktian, hai-hai yat ketuan. Dengan toaq yat ketuan, masih pade jawaban. Bajang yat ketuan, pade jawaban. Papuq-papuq sawah congang, sawah betunjang yat ketuan. Cobaq ketuan, puq, uliq kene. Pire jaq umur pelungguh? Aran 90 tati batu. Kengoneq irup aran. Nggih, alhamdulillah. Tebeng umur belo maraq niki base. Ndeq lelah irup papuq, uliq ketuan. Ndeq melet mati, uliq ketuan, ini bibi. Saq baruq tunjang saq uleq deket, ie sin mantok payuan. Kurang ajar, lain-lain doang muni beketuan. Cobaq doa bae adeq saq bajang malik base. Melet merariq malik niki muni. Nah, niki sampai maraq niki dateng toaq-toaq masih ndeq mele mati ibu-ibu. Malah mele bajang, mele merariq malik. Nah, ye ampun dengan toaq niki maraq base pengelingsir-pengelingsir saq laeq. Napi base ibu-ibu? Mun dengan toaq niki ndeq bine maraq ibarat sampat base. Ape kenen sampat? Napi kenen sampat? Mun wikan aran sampat? Bu. Wikan kenen sampat. Napi kenen sampat? Penyai. Siq nyapu niki saq tepiaq langan kerang. Kerang, kerang. Gerang. Ape-ape silaq ie wah niki. Nah, ndeq manden bine maraq niki, maraq baruq niki. Mun wah toaq, biase penyai sampat niki semangkin lemes ape semangkin keras? Semangkin keras. Silaq mun wah toaq semangkin keras. Mun masih odaq, lemes niki, Bu. Mut nyapu bareh ndeq niniq bau, mut sapu niki. Papah saq masih odaq. Laguq mun wah toaq, keras. Nah, ie ndeq bine maraq niki dengan toaq niki, Ibu. Semangkin toaq, semangkin keras angen mele merariq malik. Laguq ndeq selapuq jaq, Ibu, sebagian. Sebagian maraq niki. Semangkin toaq, semangkin beleq angen mele merariq malik. Laguq tetun mun pikir-pikir jaq ibu-ibu sampat niki. Bareh mun sampat saq wah toaq, mut kawih nyapu, lueqan saq polaq daripade saq mut kawih nyapu. Wah toaq, akhir bareh nyapu lueqan saq teriq, polaq daripade doro araq telu doro mut sapu. Saq bi peleng, lueqan saq bi peleng isiq. Nah, niki. Nah, ye ampun, semangkin toaq, semangkin keras. Apa an keras, ibu-ibu? Angen semakin keras. Nah, niki angen semakin keras, mele merariq-merariq doang malik. Padahal wah jaq coba, baruq 3-4 menit wah sesak napas wah. Nah, niki laguq mele merariq-rariq doang. Nah, niki ye kene, semakin toaq, semakin keras. Pade maraq leq truk-truk, araq tetulis leq truk. Sekarang leq truk biase nyetir, ndeq tao ndeq bace, julu tetaoq. Akhir mut bace payuan, ape unin leq truk niki? Napas tua, jiwa muda base. Napi kene napas tua, wah embo kan sesak napas, ibu-ibu. Wah engkah kuat berembo, laguq jiwe jaq masih bajang. Mele merariq doang, maraq baruq niki laguq padahal kemampuan ndeq naraq. Nah, niki balung wah ndeq naraq. Nah, niki. Nah, niki ibu-ibu. Nah, ye wah ye searan dengan toaq, yat ketuan masih ndeq mele mati. Dengan sakit yat ketuan pade jawaban. Coba pelungguh ziarah ojok dengan sakit. Lumbar ziarah ojok dengan sakit. Dengan-dengan saq wah sakit bertahun-tahun, stroke wah bertahun-tahun, muje ketuan. Bapak, base, pire taun wah sakit ini ketuan? Begaq ngoneq entati ini. Pire taun angkaq araq jage 5 taunan wah stroke maraq niki, base. Ndeq tao kembe-kembe. Ndeq melelah sakit, Bapak, lelah laloq, base bejawab. Ndeq melet mate, base. Dan niki padahal stroke ime ndeq tao ngeruit, payu jaq nempelekan ini, Ibu. Kurang ajar, lain-lain doang, muni beketuan, base. Nah, niki dengan sakit yat ketuan, wah lelah sakit, laguq mut ketuan, melet mate, sili ni, Ibu. Nah, niki sindin mele mate, siq kangen leq nyawe. Nah, ya ampun, ya, rate-rate wah silaq mut lalo ziarah ojok dengan sakit. Biase mut ziarah ojok dengan sakit, ibu-ibu. Bareh mut wah ziarah yat oleq ape mun tunas? Saq mun tunas, tunas doe, Bapak, tunas doe, mudahan saq sehat, base. Ndeq wah tiang bedengah dengan sakit tunas doe, tunas doe, mudahan aru mate, ndeq wah. Nah, niki, saq mun tunas napi, tunas doe, mudahan aru sehat. Nah, niki. Nah, ya ampun, nyawe niki Allah epen, base. Nah, niki ye kene Abu Turab. Telu pegawean, telu macem saq araq leq pelungguh, laguq ndeqen pelungguh epen, base. Mbe saq kedue niki, Ibu? Saq jari hak, saq jari saq mum kangen siq pelungguh, wa tuhibbunal mal, cinte leq harte, wal mal lil warisah, base. Laguq harte niki sai epen? Pewaris pelungguh epen harte niki. Nah, niki silaq buktin, hai ndeq kangen leq harte epen. Kadang sampe ndeq naraq waktu ibadah siq boyaq rezeki niki. Pagi boyaq rezeki, siang boyaq rezeki, malem boyaq rezeki, pagi bangket tot nambah sampe bereng kenepok siq nambah, ibu-ibu. Nah, niki siq boyaq harte. Nah, niki ye kene cinte leq harte, laguq sai epen harte niki? Pewaris pelungguh epen. Kembe ampun kene pewaris, ibu-ibu? Sengaq mut wah mate, mut wah ninggal, harte saq baruq lelah boyaq, ndeq naraq milu iring tiang pelungguh. Selapuq momot leq dunie niki, ibu-ibu. Silaq kelelahan boyaq. Sampe ndeq wah araq waktu ngaji, waktu ibadah, maka-maka ninggal, ndeq naraq milu sekeq-sekeq, ibu. Tanaq bedoe hektar-hektaran, seare-are ndeq naraq bau tanaq. Mobil bedoe sampai 10, 20 mobil, motor araq 10, 20 motor, laguq papat saq ninggal, sepion-sepion ndeq bau tame ojok dalem kubur. Nah, niki. Kepeng bedoe miliaran. Nah, niki bedoe kepeng. Laguq mut mate, seribu-ribu ndaraq bau tame ojok dalem kubur. Ndeq tuah dengah ahli waris, ape ni, aneh kelelahan boyaq, ni si amaq kepeng tie base. Kelelahan boyaq sampai mauq miliaran maraq niki. Tamaan kembeq leq dalem kubur araq-araq 100 jute base. Sang araq yaq tanjaq-tanjaq malaekat bareh papah saq beketuan base. Nah, niki ndeq naraq maraq niki, Ibu. Mun ie yaq tamaq ojok dalem kubur ndeq kanggoq siq malaekat. Nah, niki. Nah, ya ampun, ndeq naraq tame saq baruq-baruq niki, Ibu. Enggaq-enggaq yaq milu iring tiang pelungguh amal ibadah doang. Baruq niki yaq selapuq momot. Sai epen pewaris tiang pelungguh. Mun saq kenaq malik entan bebagi, Ibu. Uwah ninggal muq bije-bije karing yaq perkare tanaq. Aku milik saq ni, aku milik saq ni, ahir enggaq-enggaq mun gaweq perkare-perkare doang. Pelungguh saq ninggal dengan doe ndeq naraq. Anak saq mut tinggalan besiaq. Ahir ape yaq mauq ibu-ibu? Uwah mauq lelah-lelah doang leq dunie niki jari. Nah, ni. Nah, ya ampun. Silaq mun wah ninggal bae entan. Perkare kanak. Samun perkarean tanaq, mulai langan baruq ninggal, wah taq mulai. Nah, ya ampun, mun bau jari ibu, mut ninggal dengan toaq maraq niki, muq araq warisan mun tinggalan, mun bau niki, ie mut kawih juluq, kawih kembe, kawih saur utang dengan toaq saq wah ninggal. Niki bebagi, selapuq tebagi. Baruq ninggal dengan toaq, ndeqman bagi tanaq. Sampai malem kesiwaqan, rapat-rapat diriq. Ndeq niniq pade napi aran. Ndeq niniq pade dait ape hasil rapat. Ahir ngone-ngone, saq kocet keras mele leq sedin jalan, saq beleq keras endah mele leq sedin jalan. Ahir mun maraq meni care engkana muni pade, meni bentar maeh pengadilan leq urus nae. Ahir bepengadilan malik ibu-ibu. Ndeq tutuq-tutuq siq warisan niki. Nah, ni. Nah, ya ampun. Baruq niki mbe kene lil warisah. Harte saq bedoe niki pewaris epe, mun wah mate dengan toaq, ya ampun jari milik pewaris. Ya ampun berhak pewaris niki mun wah mate dengan toaq. Laguq mun masih irup, masih jari harte dengan toaq. Masih jari harte amaq, masih jari harte inaq. Piran taoq jari harte mun wah mate amaq? Mangkin araq leq berita-berita niki. Kanak mun tuntut amaq. Sengaq saq mbe, sengaq saq jual tanaq. Tanaq warisan, ie uli. Aku epe lemaq mun mate, yaq kembe jual, mun tuntut amaqan, padahal amaqan masih irup. Nah, warisan niki ampun bau tebagi, mun wah ninggal dengan toaq ampun bau tebagi. Mun masih irup amaq jaq masih teparan aran tanaq harte dengan toaq. Berembe-berembe entan mele kawih berhak dengan toaq. Yan jual, terserah ie. Yan bagi sesuai hibah kamu dait harte base. Nah, niki sai epen, amaq epen. Artin justru saq kenaq dengan toaq berhak leq harte saq ite epen niki berhak. Melen kawin tanggung dengan toaq. Nah, niki harte nie, sengaq mun ndeq araq dengan toaq, ndeq araq leq dunie niki. Nah, niki ampun base Baginda Rasulullah, "Anta wa maluka." Kamu kance harte saq bedoe ie, amaq epen base. Nah, niki laguq mangkin kebalik ke ibu-ibu maraq baruq dengan wah taq mulai perkare kance amaq gare-gare jual tanaq. Nah, niki ruen harte niki saq pelungguh melelah-lelah boyaq, Lelah-lelah petaqan ternyate papah yaq ninggal ndeq naraq yaq milu iring tiang pelungguh. Nyaya ampun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibu-ibu, wah sekali meriap Rasulullah sebiniqan, belin, napi aran, bembeq, mauq naraq bembeq, mun suruq periap siq Rasulullah, ya Rasul, mun suruq Siti Aisyah aneh periapan. Bembeq tie base. Wah jaq jari, dateng sahabat-sahabat liti ende napi aran kanduq niki. Kemai ambun aran tunas, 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 bih sin bagi siq Siti Aisyah. Wah jaq bih sin bagi, mu masih kari sekediq. Oleqn Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mai Aisyah lapah kembe ie base. Akhir wah jaq kesatu Rasulullah, jauq kan kecet laloq base. Kembe kediq laloq base. Angkaq nggih ya Rasulullah. Bihin baruq tende ngisiq dengan-dengan, mu ie mu kebe ngelapah-lapah laloq base. Napi jawaban Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibu-ibu? Ndeqn sili, ndeqn menggah. Cobaq pelungguh maraq niki care. Lelahan boyaq kepeng selakian, mu maka-makaan beli manuk karing sebungkil masih sin sedekahan, oleh-oleh mbe ie isiq sedekahan, langsung telanjang tenepoq, ibu-ibu. Laguq mun Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napi base, "Oh, Siti Aisyah," base, "harte saq baruq saq bih sin sedekah leq dengan saq baruq niki, ie teparan aran harte saq masih," base. Nah, saq ie kaken niki ie saq bih, base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harte saq wah sedekahan niki, ie harte saq masih, ie saq yam dait lemaq leq jelo kiamat, base. Nah, niki. Nah, ie dait lemaq leq jelo kiamat, ibu-ibu, base. Nah, ie ampun harte, mbe harte saq masih, contoh ni, ibu-ibu, harte saq wah kawih besedekah. Nah, ie ampun harte tiang pelungguh, ibu-ibu. Ndeq teparan harte pelungguh, harte saq masih sampai mate, ndeq ie aran harte nike. Mun harte saq mate, saq wah mate niki, jaq ie harte bije jari aran. Mbe teparan aran harte pelungguh, harte saq wah mauq kawih sewaktu masih irup. Laguq saq wah mauq kawih niki araq saq masih, araq saq bih. Saq masih, mbe saq masih, ibu, saq mut kawih di jalan Allah. Kawih besedekah, kawih napi, pesekolah bije, kawih beramal, pembangunan madrasah, pembangunan masjid, nah niki. Nah, ie ampun tiang pelungguh, ibu-ibu, mun araq iuran-iuran, apalagi leq pondok pesantren, madrasah. Mun madrasah taoqn araq iuran 10, 20 ribu sebulan jaq sogonan, ibu-ibu. Sehingga bareh pihak madrasah ini ie sin bangun, ibu-ibu. Artin pelungguh araq jari amal jari jariah. Nah, mangkin dengan ibu-ibu kebalikan. Bareh tende ngisi madrasah. Maeh base. Ye tende pelungguh amal araq-araq 20 ribu base setiap bulan. Apu ni dengan toaq bareh, mum nyugulan, nyugulan, jaq kah sekolah tu base. Pindah sekolah boyaq saq gratis. Selapuq mele gratis, nah niki. Saq gratis doang leq mulut bije. Padahal leq sekolah negeri, ibu-ibu, sebulan pire sin nyugulan bije? Karo belah ribu sin nyugulan sebulan. Mebareh leq madrasah tende ngen 20 ribu selapuq leq nyempate. Papan saq leq negeri-negeri karo belah jaq becat sugunan. Kembe ampun maraq niki, ibu-ibu, sengaq saq leq madrasah wah jelas tipaq jari amal jariah pelungguh, akhir tegode siq setan, ie ampun nyempate, nyempate wah. Nah, niki. Padahal amal jariah, jari jariah tiang pelungguh, jari harte saq yaq dait lemaq leq jelo kiamat. Nah, niki. Nah, niatan maraq niki, ibu-ibu. Niatan maraq niki, mun bau. Apalagi misalkan pondok pesantren, misalkan ndeq nyuruq nyugulan. Gratis selapuq. Laguq pelungguh harus hebat. Nah, selalu beramal, niki beng pengurus tu beng 20 ribu setiap bulan. Nah, niki bagusan malik. Nah, niki dakaq ndeq wah tendeng, misalkan tebeng gratis pelungguh, mun bau jaq beramal araq. Nah, niki adeq saq mauq berkah endah bije jari ilmu niki. Araq ruen keseriusan pelungguh jari dengan toaq saq engat mele serminan bije jari, jari dengan alim. Nah, niki ibu-ibu. Nah, ya ampun, harte niki bih ndeq naraq ya milu iring tiang pelungguh. Enggaq-enggaq saq baruq saq masih, saq amal-amal saq wah gawe. Nah, ya ampun, mut ninggal niki saq baruq niki jaq momot doang, ibu-ibu. Enggaq-enggaq ya masih iring tiang pelungguh amal-amal ibadah niki. Amal ibadah puase, amal ibadah ngaji, amal ibadah-ibadah saq lain. Nah, niki ya iring tiang pelungguh jok dalem kubur. Selain saq niki jaq momot doang leq dunie. Keluarge, bije jari, ndot doang. Enggaq-enggaq ya iring tiang pelungguh, wa yabqa wahid basen araq sekeq amaluhu, amal ibadah tiang pelungguh, enggaq-enggaq ya iring tiang pelungguh jok dalem kubur. Nah, niki. Enggaq-enggaq niki. Lebih-lebih mangkin niki. Maraq baruq base lemaq aru yat tame leq dalem bulan suci Ramadan. Nah, niki yat tame leq dalem bulan suci Ramadan. Mut payu Ramadan mangkin ya berarti ngaji leq dalem bulan suci Ramadan. Nah, ya ampun, bulan suci Ramadan niki, ibu-ibu, langan sendeqman tame bulan suci Ramadan, wah tejanjiq tiang pelungguh, ibu-ibu. Napi basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napi basen leq dalem hadis, nah niki, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran," basen. Sai-sai saq seneng, sai-sai saq bahagie, sai-sai saq kelebet base, isiq kedatengan bulan suci Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Haram dengan niki yan tame nerake base. Nah, niki sekedar tiang pelungguh seneng, bahagie isiq kedatengan bulan suci Ramadan. Seneng ape ndeq, ibu-ibu? Seneng ape ndeq, ya? Ape sin seneng? Ape sin seneng? Ngerasa? Teketuan seneng, seneng base. Ape sin seneng? Momot. Napi sin seneng, ibu-ibu, eh? Mangkin yaq baraq jawaban, ibu-ibu. Karing yaq pilih, eh. Saq pertame, napi penyebab seneng? Apakah seneng sengaq saq tame bulan suci Ramadan, engkah kuat laloq meriah? Nah, niki saq pertame. Ataukah seneng tame bulan suci Ramadan, mauq ngoneq tedem? Atau seneng saq ketelu, seneng maiq-maiq laloq kandoq bebuke? Sambil sin seneng, ibu-ibu. Sambil sin seneng. Tetu doang niki, ibu-ibu, saq telu niki. Meriah, engkah kuat laloq. Saq oneq sibuk tiang pelungguh meriah, mun wah tame bulan suci Ramadan, enggaq-enggaq entot meriah, ibu-ibu. Pire entot meriah? Jam pire meriah bulan suci Ramadan? Paling asar doang entot meriah. Asar meriah, bareh iniq ie siq buke, ie siq nyaur. Kah merepot laloq, ibu-ibu, mun wah tame bulan suci Ramadan. Dait endah mauq kuat tedem. Silaq tame bulan suci Ramadan, engkah subuh ape jam gawe? Ndeq naraq jam gawe, ibu-ibu. Akhir ape mut gawe? Tedem mut gawe. Tedem, tedem doang terus. Ya ampun, kembe ampun tedem inaq kake nunin teketuan. Nggih base, kan ye base dengah tuan guru, ape base, naumus shaimu ibadatun base. Tedem dengan puase ibadah. Aye ampun amalan, akhir tedem, tedem doang gawe payuan. Magrib, napi aran subuh, tedem, bareh meleng jam 8 lalo, meken semendaq, oleqn meken jam-jam 10, malik tedem, meleng bareh zohor, sembahyang zohor, engkah sembahyang zohor, malik tedem, akhir piran ton meleng bareh asar ton meleng niki. Namun maraq niki care jaq rugi tiang pelungguh. Sengaq leq dalem bulan suci Ramadan, selapuq amal ibadah tiang pelungguh berlipet gande. Lebih-lebih maraq base Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa Ramadan," mun bulan suci Ramadan, "syahru ummati," base. Ye bulan umat. Kembe ampun bebase kene bulan umat, ye bulan taoq tiang pelungguh peluit amal ibadah. Nah, ye kene niki. Ye tepeluit amal ibadah leq dalem bulan suci Ramadan. Adin saq tetu-tetu pelungguh panen leq dalem bulan suci Ramadan. Nah, rugi mut tedem-tedem doang. Angkaq leq maru ibu-ibu mulaian. Ape jaq mulai? Mulai bace Quran. Puase kenjelo isi Al-Quran daripade jaq tedem-tedem ibu-ibu. Laguq mut pikir-pikir jaq. Bagusan jaq tedem daripade jaq ngeraos-ngeraos, begibah-gibah, ngompet-ngompet. Laguq bareh daripade jaq ngompet-ngompet, daripade jaq momot-momot, tedem-tedem, araqan bace Quran. Nah, niki engkah subuh, isi bace Quran. Kendeq tedem engkah subuh, ndeq kanggo base niki. Leq dalem kitab Ta'limul Muta'allim, napi base, yurisul faqra base. Tedem engkah subuh niki, ye mewarisi kepakiran base. Nah, ye ampun ndeq iniq sugih gare-gare tedem engkah subuh. Nah, niki ye ampun araqan bace Quran. Namun bau sejus-sejus bilang jelo, ibu-ibu. Semangkin leq maru sejus, lat sejus, terus sampai bulan tutuq bulan suci Ramadan, pelungguh bau tamatan Al-Quran. Nah, niki adeq tetu panen, ibu-ibu, apalagi bau telu kali namatan, ape jaq gawe ndeq naraq. Pangket tipaq bareh jauq Al-Quran. Kah nambah sambil istirahat, bace Al-Quran. Wah, pire pahale jaq mauq ibu-ibu leq dalem bulan suci Ramadan. Nah, niki. Nah, ye biase. Nah, niki laguq ndeq ye kene fariha, seneng niki. Napi sebab seneng ibu-ibu? Ndeqn gare-gare mauq tedem kuat atau meriap jarang, laguq seneng saq mauq ibadah leq dalem bulan suci Ramadan. Dait ndeq sekedar seneng-seneng doang, niki tetu-tetu gawe ibadah niki leq dalem bulan suci Ramadan. Sengaq pahale berbede kance bulan-bulan saq lain niki. Napi base Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man adda faridatan fih," base, sai-sai saq gawe wajib sekali leq dalem bulan suci Ramadan, kana kaman adda sab'ina faridatan fima siwah. Pade kebeleq pahale tiang pelungguh gawe wajib 70 kali leq luar bulan suci Ramadan. Dan niki sekali gawe wajib leq dalem bulan suci Ramadan, pade kebeleq pahale leq 70 kali, ibu-ibu. Sekali sembahyang berjamaah, pade kebeleq pahale dait 70 kali berjamaah. Sekali tiang pelungguh napi sembahyang Zohor, pade kebeleq pahale maraq 70 kali sembahyang Zohor. Sekali tiang pelungguh ngaji, ngaji sunat atau wajib, ibu-ibu? Sunat apa wajib ngaji? Wajib apa sunat dengan ngaji? Sunat apa wajib ibu-ibu? Ngaji niki. Sunat apa wajib? Santri-santri. Sunat apa wajib? Sunat apa wajib? Apa nin hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tolabul ndeq mapal. Tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Menuntut ilmu niki wajib bagi pelungguh, baik mame ataupun nine, wajib dengan tuntut ilmu. Arti ni, Ibu, sekali tiang pelungguh ngaji leq dalem bulan suci Ramadan, pade kebeleq pahale dait 70 kali ngaji leq luar bulan suci Ramadan. Nah, niki. Mbe endah wajib ibu-ibu betalet? Betalet wajib apa sunat? Betalet wajib apa sunat? Nah, niki. Lalu betukaq wajib apa sunat? Wajib doang, ibu-ibu. Yam talet dengan mate wajib araq. Yam talet dengan irup wajib araq. Araq dengan talet dengan irup, ibu-ibu? Araq talet dengan irup? Munasa. Araq talet dengan irup? Araq, ibu-ibu, laguq saq paham dengan-dengan saq wah merariq, ye paham. Nah, niki wajib endah niki, ye talet saq niki wajib. Ye talet dengan mate wajib. Arti, sekali tiang pelungguh betalet, baik dengan mate ataupun dengan irup, pade kebeleq pahale dait 70 kali betalet leq luar bulan suci Ramadan. Nah, niki. Laguq mun talet dengan irup, ndeq kanggo kenjelo. Mun talet dengan mate, baruq kanggo kenjelo. Mun dengan irup piran taoqn tetalet, kemalem taoqn tetalet. Sengaq mun kenjelo, batal puase pelungguh. Dait malik wajib tiang pelungguh bayah dende. Napi dende ni, Ibu? Puase 2 bulan berturut-turut. Sebulan doang wah tekurus idap, Ibu-ibu, apalagi 2 bulan berturut-turut. Sekarang 2 bulan berturut-turut, sekeq doang batal, selapuq batal, ye kene. Nah, niki ya ampun, kendeq gaweq, bagus jari ibu-ibu, bait berkah Ramadan, laguq tegaweq leq malem, kendeq gaweq kenjelo. Namun kenjelo niki jaq batal puase tiang pelungguh. Namun araq dengan gaweq kenjelo, berarti wajib bayah kiparat dait wajib napi aran kadaan. Kiparat napi 2 bulan berturut-turut puase. Nah, ni. Nah, ya ampun hati-hati, Ibu-ibu. Nah, kecuali araq dengan betetuan laguq berembe mut ndeq taon hukuman base. Nah, ya ampun, jahil niki araq due kelueq ni, Ibu-ibu. Araq aran jahil, jahil saq temaapan, makzur, dait araq aran jahil ghairu makzur. Nah, mun jahil saq temaapan niki, ie dengan saq jahil, mbe saq mun ndeq taon hukum, mun ndeq araq masalah, ndeq bedose. Mbe dengan saq ndeq taon hukum, mun gaweq dose niki, mun ndeq bedose. Nah, niki ie aran jahil saq temaapan. Saq ndeq taon hukum terus mauq temaapan, ndeq araq masalah. Nah, dengan saq tame leq jahil saq baruq niki araq due dengan saq tame niki. Mbe dengan saq tame niki? Dengan saq baruq tame Islam, dait dengan saq jaoq langan dengan-dengan alim. Nah, ie lintang. Misalkan pelungguh niki tao momot leq Gunung Rinjani tao mendo. Akhir jaoq langan tuan guru-tuan guru, jaoq langan kiai-kiai, ndeq araq dengan leq ngajahang ojok atas Gunung Rinjani. Mut tibe-tibe gaweq saq baruq niki ndeq taon hukum, mut gaweq, nah niki jaq temaapan niki. Nah niki. Atau dengan saq baruq tame Islam. Misalkan araq dengan baruq tame Islam. Tame Islam, setelah tame Islam, teketuan, tebaraq isiq sopoq kiai. Lemaq aru, ie aran bulan suci Ramadan. Mun wah Islam, wajib puase bulan suci Ramadan. Ape kenen puase, unin tebaraq siq kiai niki? Ndeq kanggo mangan, ndeq kanggo nginem, ndeq kanggo kelor ape-ape, mulai langan subuh sampe araq waktu magrib base. Oh nggih, base dengan saq baruq tame Islam mualaf niki. Ternyate maraq lemaq aru, kenjelo zohor-zohor, ndeqn wah mun tahen, ndeqn wah araq mun enem, ndeqn wah araq mun kelor. Laguq mun engat ruen senine saq tedem, ahir mun gaweq senine, mun oyeng senine, mun poroq senine. Ahir wah jaq poroq-poroq mandiq beleq. Mun asar-asar, bedait leq masjid, kance kiai saq baruq. Ye bapaq, keseger ruen, basaq-basaq birun bulu, ketua. Oh nggih, base. Saq baruq zohor-zohor, meleh. Mun poroq senine buni. Namun maraq niki, ndeqn batal puase dengan. Nah, niki sengaq ndeqn taon hukum, dait ndeqn endah bayah dende karena ndeqn taon hukum baruq tame Islam. Nah, niki laguq mun pelungguh saq araq leq perkotaan maraq niki, mun lueq tuan guru, lueq ustaz, terus jaq beketua, mun ndeq taon hukum bedose tiang pelungguh jaq. Jaq kembe ndeq wah ngaji, nah niki salaq pelungguh. Nah niki ibu-ibu. Nah niki ye saq temaafang. Nah niki mun ndeqn taon hukum. Nah niki ye pahale tiang pelungguh leq dalem bulan suci Ramadan. Baruq ndeqman tame bulan suci Ramadan, sekedar seneng-seneng doang ibu-ibu, wah taq tejamin ndeq yaq tame nerake. Nah, ye ampun di dalem hadis-hadis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndeqn araq mun bahas berembe kelebihan, keutamaan, kebeleq pahale tiang pelungguh puase ndeqn araq. Sekedar kelebihan, keutamaan, laguq mun masalah pahale puase niki ndeqn wah tebahas. Nah niki, enggaqan base leq dalem hadis qudsi, "Shaumu li wa ana ajzi bihi," base. Puase tiang pelungguh niki, firman Allah leq dalem hadis qudsi, "Untuk Aku," base. "Wa ana ajzi bihi," dait Aku yaq bales lemaq, base. Nah niki. Nah, tergantung tiang pelungguh berembe care gaweq puase. Bagus care gaweq puase, bagus taq tebales. Nah, niki lengeq care gaweq puase, lengeq taq tebales. Nah, ye ampun. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napi base leq dalem hadis niki, Bu, puase saq mut gaweq niki, araq macem puase, sah puase. Nah, niki. Araq macem pegawean saq batalan puase, araq endah macem pegawean saq batalan pahale puase. Nah, niki. Araq pegawean puase jaq sah, laguq pahale ndeqn araq. Araq endah pegawean saq mut gaweq iniqn batal puase. Pahale endah iniqn batal, ibu. Nah, ye ampun maraq baruq niki base, "Shaumu li wa ana ajzi bihi." Nah, niki ye ampun leq dalem hadis Nabi base Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atas." Lueq dengan saq puase leq dalem bulan suci Ramadan, ndeqn araq mauq ape-ape, enggaq-enggaq mauq ibu-ibu lapah dait melet ngenem doang. Enggaq-enggaq mauq. Ndeq melet ibu-ibu? Melet mape ndeq? Melet mape ndeq? Bu. Melet mape ndeq? Melet araq saq kene melet, araq saq kene ndeq. Dengah karing sekali. "Kam min shaimin," base, lueq dengan puase, leq dalem bulan suci Ramadan, ndeq naraq mauq pahale, enggaq-enggaqan mauq ibu-ibu lapah dait melet ngenem doang. Mele mapen ndeq payu? Mele mapen ndeq? Masih mele ibu-ibu. Ndeq atau mele? Ndeq. Nah, niki sepah. Nah, niki ape kene puase, sah puase, laguq ndeq naraq pahale. Nah, ya ampun, baruq niki araq penyebab saq batalan puase, araq endah penyebab saq batalan pahale puase. Pire batalan pahale puase, ibu-ibu? Pire kelueq saq batalan pahale puase? Nah, niki ampun bebase Rasulullah, khamsatu asya, lime macem pegawean, nah, niki tuhbitus sauma base. Ie saq bau ancuran pahale tiang pelungguh leq dalem bulan suci Ramadan. Nah, mun gawe lime macem niki batal pahale puase. Mbe saq pertame? Al-ghibah, dengan-dengan saq girang ngompet, dengan-dengan saq girang ngeraos, dengan-dengan saq girang raos-raos batur, gibah-gibah batur. Nah, niki. Bareh uleq melangan peken bedait kance batur, ngoneq-ngoneq saq ngeraos, ngeraos batur, gibah jari. Atau ini meriah, misalkan ibu-ibu. Wah, jaq meriah, selesai meriah, akhir ndeq naraq yang gawe, masih naraq waktu karing-karing sejam, maupun naraq waktu magrib. Mbe limpaq tiang pelungguh memboyaq batur-batur sai saq wah selesai meriah. Waraq rue inaq kake niki masih ngeraos-raos be juluq base. Akhir ie kance ngeraos. Ape mun raos ibu-ibu, saq mun raos bareh solah mun raos. Ape mun ketuan, inaq kake base. Mbe yang lain terawih bareh kemalem muni. Masjid muni. Sai yang kance lalo terawih bareh, padahal bagus mun bahas, ibu-ibu terawih mun bahas juluq. Nah, niki. Sai yang kance terawih bareh, ie inaq kake saq deket bale niki base. Kendeq kance inaq kake tie muni. Kembe ndeqn wah mandi, bait kelele muni. Nah, niki wah gibah ngompet lain pelai, ibu-ibu. Padahal terawih mun bahas, ngoneq-ngoneq kelelek batur mun bahas. Nah, niki akhir ie teparan aran gibah ngompet, mun gawe leq dalem bulan puase, batal pahale puase. Nah, ya ampun, maraq baruq niki, ibu-ibu araq bace Quran, ngaji bayar gawe. Meriap, meriap sambil beselawat, meriap, meriap sambil istighfar. Nah, niki. Bace Quran, ye isi daripada piaq kumpul-kumpul ngeraos, begibah, ngompet, batal pahale puase. Nah, niki. Nah, ie saq batalan pahale puase. Mbe saq kedue? Ngakalan, berbohong, ngajaq-ajaqan. Mbe kene ngajaq-ngajaqan, misalkan pelungguh tebeng isiq selakian. Inaq kake, biangat bareh, kemelet karan bebuke isiq manuk base. Lalo biangat manuk ini. Nggih, tunas kepeng, mbe kepeng base. Oni, tebeng isiq selakian 200.000. Siq jaq beli manuk. Akhir berangkat juk peken. Dateng peken beli manuk. Oleq-oleq bedait kance selakian. Teketuan siq selakian. Mauq manuk inaq kake, mauq tambah kake, mauq meli baruq niki araq sepanggang base. Oh, kenaq periapat bareh. Araq sise kepeng, ndeq naraq, ini baraq semame. Padahal 50.000 sin belanje masih karing 18.000 masih. Teketuan siq selakian, wah, bih unin baraq selakian. Bih sekawin belanje. Pelungguh ngakal-ngakalan, berbohong, batal pahale puase. Nah, niki ampun hati-hati, ibu-ibu. Kendeq sampe tiang pelungguh lelah-lelah puase sebulanan, laguq maka-maka serminan ndeq naraq pahale mauq. Sah jaq puase, selesai kewajiban, laguq pahale ndeq naraq. Nah, niki ie saq kedue. Mbe saq ketelu? Namimah. Pelituq-pelitik uni. Nah, niki lain unin muni leq to, lain unin muni. Akhir batur saq mule besiaq, semakin besiaq isiqan. Bareh ini dengan bemadu bareh. Inaq kake, Mun taoq dengan nu badu, mu berapetan balik sekedar lalan jalan. Lalu nunjuk tu mun atur. Napi aran tanduk. Tu lain bareh mun bareh inaq kaken. Pelungguh jaq ndeq wah bae engat basaq bulu. Inaq kaken saq tu jaq tetepen basaq bulu dulu. Akhir dengan besiaq payuan gare-gare niki. Nah, niki. Nah, ie aran namimah. Namun gawe niki batal pahale puase. Mbe saq keempat, al-yaminul ghamus, sumpah palsu. Namun bersumpah, sumpah palsu leq dalem bulan puase batal pahale puase. Dait saq terakhir basen an-nazru bisahwatin. Mut serminan sesuatu terus menimbulkan syahwat, batal pahale puase. Engat lalo biase bajang-bajang. Nah, niki bajang-bajang bareh, bian-bian, taek montor, sugun, dare-dare bareh, tawi pakaian ketat, bejilbab ndeq. Nah, niki akhir bajang-bajang, lain-lain mun anda, dateng napsu, batal pahale puase. Nah, niki, nah, ie saq lime niki mun gawe, jan batalan pahale puase. Nah, ie ampun ibu-ibu, wah janjin Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh. Napi base di dalem hadis niki? Nah, niki, "Lissaimi farhatan," base. Mun dengan puase niki, due yan mauq kebahagiaan, base. Mbe kebahagiaan saq tejanjiq tiang pelungguh? Saq pertame, farhatun inda iftarihi. Bahagie sewaktu buke puase. Araq ndeq bahagie buke puase, ibu-ibu? Araq ndeq bahagie buke puase? Justru ie mut antih-antih langan subuh langan antih, ya. Piran araq waktu magrib, base piran araq waktu magrib, pas naraq magrib paling julu ibu-ibu sembahyang ndeq mele. Ape mut oyeng, ape saq araq leq julu bih siq oyeng. Nasiq araq toyeng, keceput araq toyeng, kolek araq toyeng, manuk araq bih, selapuq mun sembih. Akhir besuh-besuh mun ndeq naraq angen sembahyang. Nah, niki malik sakit tiang, makan-makan sembahyang, wah ise tun sembahyang. Nah, niki. Nah, ie ampun rate-rate dengan seneng sewaktu buke puase. Nah, niki ie janji saq pertame. Seneng waktu buke puase, dait saq kedue, wa farhatun inda liqa'i rabbih. Seneng sewaktu serminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki paling atas, ibu-ibu. Kembeq ndeq tejanji surge, kembeq tejanji liqa'i rabbih, serminan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq ndeq naraq kebahagiaan saq paling bahagie, upaq saq paling beleq, kecuali sewaktu serminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun pikir-pikir, jari ibu-ibu, araqan surge, kasur bedoe, istane bedoe, mangkin mut engat-engat dengan jaq kurangan bagus base. Ape toq seneng? Nah, niki. Namun kita leq dunie niki doang, ibu-ibu, bareh. Misalkan bajang-bajang, serminan leq jalan dengan nine enges. Ini yang kebebeng. Ya Allah, kenges senara. Ya Allah, badeq jari bidadari tepentun langan surge tie, ie uni. Siq kebebengan serminan dengan enges. Pelungguh mendah bareh demen boye-boye pelem-pelem Korea-Korea niki. Akhir mun serminan artis-artis tegagah naran, baru kebebengan. Mu ie mun engat, jari wallpaper leq HP, nah niki. Senengan engat dengan gagah. Nah, ya ampun, apalagi nyaq serminan Rasulullah, serminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki Nabi Yusuf doang, Nabi Yusuf. Nah, niki Siti Zulaikha. Nah, niki saq serminan Nabi Yusuf sampai ndeq tahan biq niki, Bu. Sampai mele perkosa Nabi Yusuf, siq gagah Nabi Yusuf. Nah, niki. Nah, niki akhir waktu saq mengarang niki, ndeq naraq leq pikiran dengan. Sengaq enggaq-enggaq saq wah serminan Nabi Yusuf, Siti Zulaikha. Sedangkan senine-senine pejabat-pejabat saq lain ndeq wah serminan Nabi Yusuf. Akhir waktu saq tersebar berite bahwa Siti Zulaikha mele perkosa Nabi Yusuf, nah niki ape unin teraos Siti Zulaikha, kemaiq angen naran Zulaikha, ndaraq jamaq harge diri. Tiang kembe mele perkosa budaqan uni. Nah, niki uni teraos. Sengaq kembe ndeqman terminan Nabi Yusuf. Akhir kedep Siti Zulaikha mun undang, sai mun undang ibu-ibu, pejabat, seninen-seninen pejabat saq kuat ngeraos niki bih undang. Wah jaq undang, tame leq lawang, tebeng apel kance ladeq. Tebeng apel kance ladeq. Wah jaq tebagi apel kance ladeq, nah, ie ampun suruq si Nabi Yusuf, aneh, sogon Nabi Yusuf, uni. Waktu saq sogon Nabi Yusuf, selapuq pade dengah Siti Zulaikha ngumuman suruq Nabi Yusuf sogon, penasaran. Senine-senine pejabat niki selapuq pade ngengat ojok lawang saq langan sogon Nabi Yusuf. Akhir pas engat Nabi Yusuf, selapuq pade kebebeng engat, ibu-ibu. Siq gagah, siq enges Nabi Yusuf. Sampe ndeq sadar ime niki ladeq saq mun piq engkahan gecok apel saq baruq. Ape mun gecok, ibu-ibu? Ime mun gecok. Nah, niki. Mun ndeq idap sakit niki, kembe ampun ndeq idap sakit niki, ibu-ibu? Siq nikmat serminan kegagah Nabi Yusuf. Nah, niki. Apalagi tiang pelungguh saq puase mauq serminan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie ampun ndeq naraq upaq saq paling beleq, ibu-ibu, sewaktu lemaq tiang pelungguh saq puase, solah bagus care puase, muq lemaq mauq serminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ie saq ndeq bau, ibu-ibu, kebebeng momot, ndeq tao kembe-kembe. Siq nikmat serminan ruen zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunie doang taoq, ibu-ibu, engat dengan gagah, dengan enges iniq kebebeng, apalagi piaq serminan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ie janji-janjin Allah, janji-janji Rasulullah untuk tiang pelungguh saq puase leq dalem bulan suci Ramadan. Nah, ie ampun lemaq aru siap-siap, ibu-ibu, jari gaweq puase. Nah, apalagi puase wajib niki harus berniat kemalem. Nah, niki araq ulama berpendapat kanggo berniat sebulan penuh laguq jari ikhtiar, ibu-ibu. Nah, niki misalkan berniat bareh kemalem, aku berniat puase sebulan penuh misalkan, sebulan bulan suci Ramadan niki. Laguq bulan jelo-jelo selanjut harus berniat tetep. Piran ton bekawi, ibu-ibu, papah saq lupaq ie taoq bekawi. Memenget ie berniat, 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 laguq tibe-tibe lemaq lupaq. Namun lupaq, baruq ie jari pegentin. Niat saq pertame leq malem pertame saq berniat sebulan penuh niki. Nah, niki saq wajib, ibu-ibu, niat niki harus setiap malem. Nah, niki kendeq kejelo jende sah, kemalem. Wah, ie wareh terawih engkah buke berniat ie langsung, nawaitu shauma ghadin, langsung berniat puase saq lemaq aru daripade saq lupaq, mulai maru makan-makan. Wah jaq engkah subuh ampun menget, ane, ndeq wah berniat, wajabal imsak, wajib tiang pelungguh tahan puase, dait wajib kadaq lemaq taun saq akan datang. Mun ndeq berniat kemalem, nah, ie ampun inget-inget niat niki, ibu-ibu. Nah, niki ie yaq gaweh niki. Nah, mungkin sekedar ini yang dapat tiang sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Semoga amal ibadah kita hari ini dan hari-hari seterusnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.